Di tirza-nneɣ ɣer tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel, newwi-awen-id u nesdukel-awen-id ttṣawra-agi n temnaḍt n At Wasif. At Wasif d yiwet n tɣiwant yesɛan azal n 10 tudrin, ma nerna-d ɣur-sent tin n Larebɛa n At Wasif, anda yella uxxam n tɣiwant-agi-ni, neɣ umi qqaren le chef-lieu. Tudrin-agi-ni, ad d-nebder, ihi, Larebɛa At Wasif, Zeḥlun, Buɛebderreḥman, Ayt Ɛebbas, Zubga, Tikidunt, Ticiqurt, Zeknun, Ayt Sidi Ɛetman akk d Tigemmunin. Aṭas n yergazen i d-ǧǧan At Wasif deg yiḥricen yemxalafen n tudert, gar-asen ad d-nebder Muḥemmed Belḥanafi, Ɛetmani, Sayd Musa, Ǧamal Mennad akked wiyaḍ nniḍen. Tettwassen temnaḍt-agi diɣenni s udrar neɣ iwumi qqaren la main du juif neɣ afus n wuday. Belqasem Muḥend Saɛid, seg Tizi Uzzu.